أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай, вайна пайденна дерг Ӏамадарий, вай Ӏаминчух вайна пайда барра. Кхуза догӀуш вай мел баьккхина болуш болу ког а, кханалерчу къематдийнахь диканаш уьш терзан тӀехь бойла вай Дала. Вай кху чохь гулдарх терра, къематдийнахь Фирдавс ялсамани чохь а гулдойла вай. وما ذلك على الله بعزيز. Вай хӀокху жайна тӀера, Къуръан тӀерий, суннат тӀерий даьхкина долуш долу доӀанаш доьшуш, 12-гӀа доӀа дара. ХӀара Ал-Ӏимран сурат чуьра аяташ ду хӀорш. АллахӀ Дала боху: «ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا من ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد», аьлла. Жимма дехо аят ду хӀара. Уггар хьалха хӀокху доӀан маьӀна хӀун ду? «ربنا», хӀай тхо кхоьллина къобалш кхиош волуш волу Дела, «ما خلقت هذا باطلا». Ай, «ما خلقت هذا» аьлча, хӀара ишар, хӀокхура хьалха долуш долу аяте йоьдуш ю, иза тӀаьхьо доьшур ду вай. ХӀара бекашна кхоьллина дац ахь, я харцонна кхоьллина дац ахьа, ахь хӀара кхоллар хьикмат долуш, хьайн Ӏилма долуш кхоьллина ду ахь бохург ду иза. «سبحانك», «سبحانك» бохуш дерг, хьайх догӀуш доцуш долу, хьайца догӀуш доцуш долу, хьоьца там боцуш долуш долу хӀуманах а, массо а хӀуманах цӀена ву хьо, «فقنا عذاب النار», жоьжахатин Ӏазапах ларде ахь тхо. «ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته». ХӀай, тхо кхоьллина кхобуш кхиош волуш волу Дела, ахьа цхьаъ жоьжахати чу вахийтча, «فقد أخزيته», и сийсазвина ахьа, йоӀарш хӀоттавина ахьа, «وما للظالمين من أنصار», иза зуламхошна шена цхьа а гӀоьнча хир ма вац цунна къематдийнахь. «ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان». Я, хӀай тхан Дела, тхуна хезна-кх иймане кхойкхуш верг, айя, Дала, Делан Элчано иймане кхайкхар хаза а хезна, «أن آمنوا بربكم», шаьш кхоьллина волчу Делаца ийман дилла, «فآمنا», тхо иймане а даьхкина хьуна, «ربنا فاغفر لنا ذنوبنا», хӀай тхан Дела, тхан къиношна гечде ахь, «وكفر عنا سيئاتنا», кегий къиношна гечде ахь, цул хьалха дерш даккхийнарш ду, «وتوفنا مع الأبرار», дика болчу нахаца тхан далар ло ахь, дикачу нахаца. «ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك». Хьайн ахь бахкийтина болу геланчашкахула ахь тхуна йина йолуш йолу чӀагӀо кхочушъе ахьа, «ولا تخزنا يوم القيامة», къематдийнахь тхо йоӀарш ма хӀиттае ахь, «إنك لا تخلف الميعاد». Хьайн чӀагӀо цкъа а йохош вац тхо, хӀай тхан Дела, аьлла. Иштта маьӀна ду хӀокху доӀин. ХӀара вай аяташ доьшучу хенахь, даимана доьшуш долуш долу доӀа ду. «سبحانك» бохуш дерг уггар хьалха АллахӀ Дела массо а шеца догӀуш доцучу хӀуманах цӀена хилар ду. «الأبرار», дикачу нах бу уьш, Далла гергара нах бу уьш. «البر» бохург массо а дика шена чулоцуш долу дош ду. «الخزي» иза сийсазваррий, йоӀарш хӀоттаваррий, Дала лардойла вай цунах. ХӀара доӀа ийман долуш болуш болу наха деш долуш долу доӀа ду хӀара. Вай декхар хӀун ду хӀокху хӀара санна долуш долу хӀокху аяташ хьокъехь? ХӀокхунна ойла а йина, хӀокхо хӀун боху те аьлла, вай мелла хӀокхунна тидо тӀегӀийтар. Цхьана хьадисехь деана боху Ибн Ӏумарегара, радияллаху Ӏанху, Цо Ӏайшатега хаьттинарг пайхамарегара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьо цхьа цецъяьлла долуш долу хӀума, хьайна инзаре хетта долуш долу хӀума дийцахьа тхуна аьлча. Ӏайшас боху: «رأيته من رسول الله صلى الله عليه وسلم». Ай, цхьана дийнахь гира шена, боху цо. Йист зовлуш Ӏийна, «فسكتت ثم قالت», боху. «لما كان ليلة من الليالي», цхьана буьйсанна, боху: «يا عائشة ذريني أتعبد الليلة لربي», элира цо, боху. ХӀай Ӏайша, тахана со кхоьллина волуш волу Далла Ӏибадат дан витахь ша, аьлла. «قلت والله إني لأحب قربك وأحب ما يسرك», боху Ӏайшас тӀаккха. «Валлахи, ас дерца дуй ма бу, хьоьца, хьуна герга хилар дезаш ма ю ша, хьуна дезарг деза ма деза шена», элира боху цо. Ай, хьуна и Делаца Ӏибадат деш, Далла Ӏибадат деш хьо ахьа, шена и деза ма деза аьлла. Хьуна и деза мел деза. «قالت فقام فتطهر», хьала а гӀеттина, ламаз эцна, «ثم قام يصلي», ламаз дӀахӀоьттира боху пайхамар. «فلم يزل يبكي حتى بل حجره», боху. Пайхамар воьлху дӀахӀоьттира боху, шен юьхь беснеш тӀаделлалц. «قالت وكان جالسا», ваххи а вара иза, «فلم يزل يبكي حتى بل لحيته», кхидӀа а воьлхуш вара и маж тӀаделлалц. «ثم قالت ثم بكى فلم يزل يبكي حتى بل الأرض», шен хьалха латта тӀаделлалц вилхара иза. «فجاء بلال يؤذنه بالصلاة», ламазе кхайкха азан дан Билал веача, и пайхамар воьлхуш гина, цо элира боху: «يا رسول الله، لم تبكي وقد غفر لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر؟» ХӀунда воьлху хьо? Дала дӀадахана, тӀедогӀу массо а къиношна гечдина ду-кх хьуна аьлча, «قال», пайхамар боху тӀаккха: «أفلا أكون عبدا شكورا؟» АллахӀан хӀама беш, шукр деш лай хила ца мега-те ша? «لقد نزلت علي الليلة», хӀокху буьйсанна аят доьссина шега, хӀара вай деш долу аят, хӀокхунна хьалха дерг ду иза. «ويل لمن قرأها», ма дакъазло ю-кх и деша а деш, «ولم يتفكر فيها», цуьнан ойла ца йинчунна, аьлла цо. И аят деша а деш, цуьнан ойла ца йинчунна, аьлла. ХӀоккхахь пайхамарегара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна хьагуш долуш долу масал хӀун ду хьуна аьлча, АллахӀ Делаца йолуш йолу цуьнан юкъаметтиг, и АллахӀ Дела цо сийлахь вар, АллахӀ Дела хьехавар, Далла Ӏибадат дарий, иштта АллахӀ Дала кхоьллина долуш долуш хӀуманна вай а иштта ойла еш хиларий. قال تعالى: «إن في خلق السماوات والأرض», хӀара аят ду иза. «إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب». ХӀара стигланаш, латтанаш кхолларехь, хӀара де-буьйсий хийцадаларехь, хьекъал долуш болуш болу нахана, цӀена хьекъалш долуш болчарна аяташ ду уьш. Аят бохург билгало ю, Дела цхьаъ хилар тӀенисвеш хӀуманаш ду уьш. «الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم». Дела хьехош берш бу уьш. Ай, даиманна Дела дагахь ву царна. Да, цкъа Дела вуьту ца во цара, маттехула хьехаво цара, дагахь ву церан иза, «قياما وقعودا وعلى جنوبهم». Массо а хьолехь, дӀахӀиттина шаьш болуш, хевшина болуш, бийшина болуш, «ويتفكرون في خلق السماوات والأرض». АллахӀ Дала кхоьллина долуш долу стигланаш, хӀокху латтана ойла еш бу уьш аьлла, и хьекъал долуш нах бу хӀокхахь буьйцуш берш. «لآيات لأولي الألباب», ай العقول التامة الذكية аьлла хӀокхо. Кхачам болуш цӀена хьекъал дерш аьлла. «ثم وصف أصحاب العقول السليمة», цул тӀаьхьа буьйцу вайна иза, и хьекъалш дерш, цӀена хьекъалш дерш, «الذين يذكرون الله», Дела хьехош бу уьш, ай. Массо а шайн хьолехь, «ويتفكرون في خلق السماوات والأرض». АллахӀ Дала мел долуш долу кхоьллина хӀуманна ойла еш бу уьш, тӀаккха боху цара: «ربنا», хӀай тхан Дела, «ما خلقت هذا باطلا». ХӀара хӀума цхьа харцонна кхоьллина дац ахь иза. Хьайн хьикмат долуш, хьайн Ӏилма долуш кхоьллина ду ахь хӀара, «سبحانك», ай хьайх там боцуш долу хӀуманах, массо а хӀуманах цӀена ву хьо, Дела, «فقنا عذاب النار», жоьжахатин Ӏазапах ларде ахь тхо. ХӀоккхахь уггар хьалха Далла хьаста а делла, и массо а шеца догӀуш доцуш долу хӀуманах цӀена ву аьлла, тӀаккха Ӏазапах ларде аьлла доьхуш ду вай. Вайна Дала, субхьанаху ва таӀала, хастам бан Ӏамош ду вай, вай доӀа далле: «ربنا إنك من تدخل النار», ахьа жоьжахати чу вахийтинарг, فقد أخزيته, иза сийсазвина-кх ахьа, وما للظالمين من أنصار, ай зуламхо ву цу чу воьдуш верг, и зуламхошна гӀоьнчий бац хьуна боху, Дала лардойла вай цараххий, церан зуламаххий. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي. Мунади аьлча кхойкхуш верг ву. И кхойкхуш верг мила ву? Делан элча ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьаболчара Къуръан ду аьлла. Иза важа ду, шиъ ду иза. И Къуръан хьаьнга доьссина? Пайхамаре доьссина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иза Къуръан тӀехь АллахӀ Дала иймане кхойкхуш ду вай, иштта Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иймане кхойкхуш ду вай. Ай, иймане дуьйла аьлла кхайкхош верг хезара, أن آمنوا بربكم аьлла, шаьш кхоьллина волуш волу Делаца ийман дила, فآمنا, тхо иймане дехкара тӀаккха боху. أن آمنوا بربكم فآمنا. Иза АллахӀ Дала шайна делла долуш долу ниӀмат ду цара Деле хьахош. Я АллахӀ, оха хьоьца ийман диллина хьуна, ахьа бохург дина, хьо цхьаъ веш тхо ду хьуна, ربنا فاغفر لنا ذنوبنا боху тӀаккха. Тхо иштта долу дела, тхо иймане дехкина дела, тхан къиношна гечдехьа ткъа, я АллахӀ, боху цо. ХӀокху меттехь тавассул ю. Тавассул стенца ю? Хьайн долуш долу ийманца ю, иза иймане кхочуш хӀума а дац. Вай Дела цхьаъ хиларх теша вай, Цо вай массо а кхоьллина хиларх теша вай, АллахӀ Дела Шена Ӏибадат дан хьакъ дерг хиларх теша вай. Иштта ийман диллина ду тхо, я АллахӀ, гечде ахьа тхуна. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا аьлча, аз-зунуб бохуш дерг даккхий къинош ду. وكفر عنا سيئاتنا аьлча, саййиаташ кегий къинош ду. Иза важа гечдехьа тхуна, я АллахӀ, боху цо. وتوفنا مع الأبرار, дика болуш болчу нахаца кханалечу къематденахь гӀитталарий, хӀокху дуьнен чуьра тхо лечу хенахь дика нахаца тхан далар ло ахьа тхуна боху. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك. Тхуна ахь йина йолуш йолу чӀагӀо, хьайн пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамаршка ахьа хир ду аьлла долуш долу хӀума, ахь йина йолуш йолу чӀагӀо кхочушъе ахьа тхуна. АллахӀ Дела Ша йина йолуш йолу чӀагӀо цӀеллиг цӀа йохош вац иза. ХӀунда аьлча кхечу аятехь: «فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله». Хьуна ма моттийла, я хьуна ма хетийла, Шен элчанашка АллахӀ Дала елла йолуш йолу чӀагӀо и йохош ву, иза вухаволуш ву. «ومن أصدق من الله قيلا», аьлла деана кхечу аятехь, АллахӀ Делан дашал бакъдош цхьа а ма дац аьлла. И хӀунда боху иза? ЧӀагӀо кхочуш ца ярхьама, ши хьал хила деза. Ша йина чӀагӀо харц йина хила тарло цо, я и кхочушъян гӀорасиза хила тарло иза. АллахӀ оьцунах вукхунах а цӀена ву. АллахӀ Делаца догӀуш хӀума дац иза. АллахӀ Делаца догӀуш дац. АллахӀ Дела Ша массо а хӀуманна тӀехь бакъ ву иза. «فلن تجد لسنة الله تبديلا». Дала йина йолуш йолу чӀагӀо хийцалур йолуш яц. «فاستجاب لهم ربهم», боху тӀаккха. АллахӀ Дала сиха жоп делла царна, Дала «فاستجاب لهم ربهم», Дала субхьанаху ва таӀала жоп деллара царна боху. Иштта АллахӀ Деле деха а доьхуш, Шена жоп деллачарах дойла вай, кхидӀа хьокхахь дуьйцуш долуш болу пайданаш вай бийца кхуьур дац, шуна Дала диканца бекхам бойла.